Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1, eski enn madam gagn drwa gard long zong? E normalman, enn misie oubien enn madam, zot bizin tay zot zong tan kouma li vinn long. Savedir, ki vedir long? Savedir enn longer kot la salte kapav ramas andesou. Donk, enn semenn, de semenn, sa se enn kiksoz ki li tre inportan pou lizienn e sirtou pou kan pe fer wazou, pe fer ghusl. Kan enn dimoun li fer wazou, li fer ghusl, fodre ke anba so zong delo gagne, delo penetre. Savedir kan enn dimoun so zong kourt, li tay so zong, alor li pena okenn difikilte, pena okenn problem. Mem si li pa finn pran konsiderasion so zong, definitivman so ledwa li pou mouye. Me kan gard long zong, la li bizin fer atansion. Savedir si so zong inn fini sorti enn tigit lor 10 zour, la li bizin make sure ke anba so zong ena delo, inn anlev sa bann salte la e delo finn gagn anba sela, sinon so wazou, so ghusl kapav pa konte. Me selman dan Lislam, finn donn bann zom e bann madam enn dele, vedir maximum. Hadis ki raporte par Ibn Umar radiyallahu anhu, enn hadis otantik, ki li dir, "وقت لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم في قص الشوارب وتقليم الأظفار ونتف الآباط ألا نتجاوز 40 ليلة، 40 يوما." Ki le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn met enn limit konsernan tay moustas, raze e tay zong, ki nou pa depas 40 zour. Sa hadis la pa pe donn nou enn laport ouver pou nou gard nou zong, oubien nou gard nou bann seve anba lebra, et cetera, ziska 40 zour. Sa se limit maximum. Si inn arive pou enn kontrint, pou enn rezon ki ou pa'nn resi tay ou, vedir ou zong, ou pa'nn resi raze, et cetera, anba ou lebra, la ou kapav o minimum, o maximum, vedir sa 40 zour la. Savedir ki enn madam, li pa gagn drwa gard so zong long. Me li kapav gard ziska 40 zour pou enn rezon valab. Me san okenn rezon valab, li bizin, tan kapav, tay so zong pou enn kestion lizienn, kouma nou finn dir, e osi akoz ki li bizin fer wazou, fer ghusl. Deziem parti sa kestion la, eski piercing lonbri li permisib? Normalman, dan kontex aktiel, piercing lonbri, li pa akseptab dan kontex ki nou pe viv aktielman dan nou kiltir. Parski piercing lonbri, li pa form parti dan kiltir morisienn. Bann dimoun fer sa, bann zenn fer sa par rapor a sa ki zot finn gete dan fim, bann aktris, oubien bann santer, bann santez, vedir bann selebrite, kouma zot apel dir, bann mekreyan, et cetera. Alor donk, sa li vinn enn form de kopie bann non-mizilman. Alor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "ومن تشبه بقوم فهو منهم", selwi ki imit enn pep, li parmi zot. Me si dan enn kiltir, li form parti dan kiltir la. Savedir, par exanp, dan Lafrik, oubien dan Lazi, li form parti dan labiyman enn madam, dan ornament enn madam, ki zot met zanon, zot met zanon dan zorey, zot fer enn piercing dan zot nene, parfwa dan zot lekor, dan zot lonbri. E sa, li enn kiksoz kiltirel dan lakominote mizilmann dan sa plas la. La, dan sa ka la, pena okenn problem. Pena okenn problem, me selman a kondision ke sa piercing la pe fer par enn madam, e non pa enn zom etranze. Dezieman, fodre ke sa piercing la, li pa expoze avek okenn dimoun exsepte so misie. Trwaziem, fodre ke sa piercing la, li pa koz enn ditor, vedir kote medikal, pa fer li ditor dan so lekor. Me dan nou kontex, سدا للذريعة, bann dimoun ki ena konesans, li pou konpran ki mo dir, سدا للذريعة, vedir pou nou evit enn presedan. Alor donk, definitivman, dan kontex Moris, nou pa trouv sa permisib pou bann madam fer sela, fer piercing dan lonbri. Kestion swivant. Salam aleykoum, Imam Sahab, eski nou gagn drwa fer wazou deor, nou latet, eski nou latet bizin kouver? Si ou pe dir fer wazou deor, ki vedir bann dimoun pe ale vini pe trouv ou. Bann dimoun etranze, bann misie etranze pe trouv ou, ou pa gagn drwa mem, pa kestion wazou. Mem ou pa pe fer wazou, ou pa gagn drwa sorti deor, latet dekouver devan enn zom etranze. Sa premie. Deziem, aster ou pe fer wazou deor, li vinn pli pa bon ankor. Li vinn pli grav ankor. Enn, ou pa gagn drwa mem les ou latet dekouver devan enn ki pa mahram avek ou, vedir enn misie etranze. Deziem, fer wazou dan sa sitiasion la, an deor piblik, sa osi li pa korek. Deziem parti sa kestion la, eski si pa kouver latet, eski wazou kase? Savedir devan enn ki pa mahram. Si enn madam li fer wazou devan enn misie etranze, so latet dekouver, eski so wazou kase? So wazou pa kase. Me selman, sa aksion la pa gagn drwa, sa haram. Li pa gagn drwa fer wazou latet dekouver devan enn non mahram, enn dimoun etranze. Me si li finn fer li, li gagn pese pou ki li finn expoz so lekor, so latet devan enn zom etranze, me selman so wazou li konte. Kestion swivan. Sa kestion la, sete de lapar de nou ser Noubi. Kestion swivan, Assalamu alaikum, ki stand enn mizilman fas a bann Taliban? Eski nou sipoze exprim enn lazwa kan bann la finn fer viktwar lor gouvernman afgan? Allah subhanahu wa ta'ala, so Nabi sallallahu alayhi wa sallam dir, "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsih." Nou pa pou ena enn vre iman osi lontan ki nou pa kontan pou nou frer kiksoz ki nou kontan pou nou de bon. Alor si bann dimoun finn vini pou instor lalwa Islam, nou bizin kontan. Si nou pa kontan, li kapav port atint a nou iman mem. Si enn dimoun li pa pe kontan, Taliban finn vinn o pouvwar. Kifer to pa pe kontan? Parski pe inpoz sharia, li pa mizilman. Savedir li sorti andeor Lislam. Savedir ki nou kontan ki, inshallah, sa plas kot ti inplimant sistem kafir, sistem ki andeor Lislam, ti met sipoze swadizan lademokrasi ki pa exis. Alor donk, ti pe liber bann madam dan enn limit ki pa gagn drwa, ti pe fer koripsion, laprostitision, sante, sinema, haram, ladrog. Alor, tou bann kiksoz ki haram, ti tolere e ti ena bann lalwa pou protez sa. Azordi, sa bann mizilman la finn vini, finn rekiper sa pei la e avek lintansion pou etablir lalwa Islam. Selwi ki, si enn mizilman, li santi li, li pa dakor avek sa, li kapav sorti andeor Lislam. Sa se premie kiksoz. Me, konsernan Taliban, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala, parski presedaman, oparavan, Taliban sipozeman finn fer sertenn bann erer, bann abi. Me selman tou sa ki nou finn tande la, se de lapar de bann media sa. Nou pa kone exakteman, eski vre sa oubien pa vre sa. Sipozeman, Taliban finn ferm tou bann lekol, finn anpes madam gagn ledikasion, finn bat madam pou nanye, finn touy bann madam, finn touy bann dimoun pou nanye. Si sa vre, be, azordi, la, Taliban, li pe dir ke non, zot pou inplimant sharia kouma ena dan Koran, ena dan Sunna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Si, kouma zot pe dir, zot pou inplimant sharia ki Allah finn desann, dapre Koran ek Sunna, e dapre lalwa Allah subhanahu wa ta'ala, definitivman nou kontan, nou fer dwa pou zot, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer zot reisi, e ki Allah subhanahu wa ta'ala fer zot vinn enn lexanp pou bann lezot pei. Ena bann pei mizilman ki zot finn swazir laisite, ena bann pei mizilman ki finn swazir lipokrizi, munafik, ki zot pe trair Allah, zot pe trair Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ena bann mizilman, bann pei mizilman, bann las, ki zot pe per pou instor lalwa sharia, parski zot ena, vedir zot panse zot pou perdi kiksoz materyel. Donk, sakenn Allah pou ziz zot dapre zot lintansion, dapre zot aksion. Alor, donk, si nou, nou pa kapav ziz leker dimoun, nou bizin ziz aksion dimoun. Nou pa kapav ziz lintansion dimoun. Tan ki nou trouv aksion de bann Taliban li konform a lalwa Islam, nou siport zot, nou fer dwa pou zot, e nou demann Allah protez zot kont bann munafik e kont bann lennmi de Lislam a linteryer de lakominote e a lexteryer de, vedir bann mekreyan. Kestion swivan. Salam aleykoum, mo ti pran loan dan lepase pou aste enn terin. E mo pa ankor pre pou fini pey loan la. Eski mo kapav ranz enn Jamaat Khana lor la? Si ou pe donn sa later la an donasion, lerla wi, ou kapav ranz enn Jamaat Khana lor la. Savedir, ou pe pran sa later la, ou pe donn enn donasion dan enn sosiete fi sabilillah pou konstrir enn masjid, me selman ou pe pran sa, ou pe kontign peye, ou pese avek ou, sa later la, li vinn later masjid, pena okenn problem, gagn drwa konstrir. Me si ou pe gard li, ou pe gard sa later la, ou pe ranz enn Jamaat Khana tanporer, me selman later la, li res lor ou non, ou pe pey enn kiksoz koumsa, li pa korek, li pa pir. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah li pir, li pa aksepte kiksoz ki malprop. Alor, donk, ou aste enn later atraver loan, se enn kiksoz ki li pa fezab. Alor, dan sa ka la, mo dir ou pa fer li, Mo pa pou dir ou li haram, mo dir ou fodre pa fer sa, li pa moral. O minimem, li pa moral. Me si ou pe donn li donasion, wi, dan sa ka la, wi, ou kapav konstrir. Kestion swivan. Salam aleykoum, mo ena enn batiman, eski mo kapav plas enn ATM lor la? Eski larzan la li halal? ATM, sistem labank li haram. Me selman ATM, se enn servis ki fasilit dimoun pou tir zot larzan lapey, pou fer bann peyman, pou gard zot larzan. Alor donk, ATM an limem, sa masinn la pena nanye de mal ladan. Me, dimoman, parski avek ATM, ou pa deal avek lintere direkteman. Alor, normalman, 99.99 poursan itilizasion de ATM, se met larzan oubien tir larzan. 99 poursan fonksion, se tir larzan depi ou kont. Petet 1 poursan, se met larzan dan ou kont. E petet 1 poursan oubien mwins ki 1 poursan, ena bann tranzaksion par kart de kredi. Alor, dan sa ka la, ATM an limem, li pa haram. Alor, donk, si ou finn fer met enn ATM lor ou terin, ou pe gagn enn larzan, enn rent lor la, dan sa limit la, Allahu a'lam, mo lopinion se ke pena okenn problem. Pena okenn problem parski pena okenn plas ki ou pe deal ek lintere ladan, pena okenn plas ki ou pe pran lintere oubien ou pe donn lintere, pena okenn plas kot dimoun la pe pran lintere, pe donn lintere. Alor donk, inshallah, sa ATM la, li pena okenn kiksoz de mal ladan. Kestion swivan. Si enn misie, li donn so madam trwa talak, li kit li, li ale. Apre 1 an, li vini pou li retourn avek so madam. Madam la pa'nn refer nika. Dan sa ka la, misie la bizin kapav retourn avek so madam koumsa mem, oubien sinon ki li bizin fer? Si mo pa pe fer erer, ou koriz mwa, dapre mo konesans, bizin fer halala. Me mo'nn aprann kelkepar ki misie la kapav fer zis refer nika avek madam la, lerla li retourn avek li. Which is which? Eski ou kapav explike? Alor, toudabor, premie parti, si enn misie finn donn so madam trwa talak, alor la, eski so trwa talak la konte oubien non? Li depann version lekol de panse. Parski nou'nn explike dan fatwa series, inn gagn, vedir, de fatwa series avan sela, probableman de oubien trwa oubien enn dan sa semenn la mem, se ke nou ena enn problem dan Moris, enn problem pratik, kot la nou ena enn instans ki reprezant mazorite bann mizilman. Alor, sa instans la, li baze lor lekol de panse Imam Abu Hanifa rahmatullahi alayh. Nou ena enn instans oubien de instans ki zot, zot swiv Koran Sunna, sipozeman. Alor donk, zot swiv Koran Sunna. Alor donk, dan sa ka la, pou ena bann verdik diferan. Alor, bann mizilman ki'nn arive, bann mizilman, zot inn servi sa kom enn mwayin pou trise. Selwi ki anvi so trwa talak kont trwa, li galoup kot instans ki swiv Koran Sunna. Selwi ki anvi so trwa talak kont enn, li al kot linstans ki swiv Koran Sunna. Selwi ki anvi so trwa talak kont trwa, li al kot bann dimoun ki baze lor mazhab Hanafi. Alor, pou set rezon, nou dir ke le prinsip ki bizin swiv, fodre pa nou fer larogans. Bann dimoun ki'nn aprann, fodre pa fer larogans. Kan enn dimoun, li swiv mazhab Hanafi, li finn marye dan masjid Hanafi, par enn maulana oubien enn mufti, alor so talak, li bizin al deal laba. Ou pa gagn drwa deal so talak, pou evit fitna dan lasosiete. Savedir, premie parti ou kestion, si enn misie finn donn so madam trwa talak, alor la, donk, bazan kot sa ou'nn fer ou nika. Si ou finn fer ou nika e ou swiv Hanafi, oubien ou poz kestion bann imam Hanafi kan ou gagn difikilte, dan sa ka la, ou talak inn fini konsome. Savedir, pena, ou pa gagn drwa, ou pa pou kapav retourn avek sa madam la. Ou pa pou kapav, misie la pa pou kapav retourn avek sa madam la dan okenn fason, sof ke si madam la li marye, e dan sa lot maryaz, li'nn arive, li'nn gagn talak, san premeditasion de lapar de sa misie ki marye ar li la. Savedir, li'nn marye avek enn misie, misie la, pou enn sirkonstans, inn donn li talak. Wi, lerla li kapav retourne apre li gard so iddat. Me li pa marye avek premeditasion, misie la dir, "Mo marye ar twa pou kelke tan, lerla mo kit twa, to retourn ek to misie." Sa pa gagn drwa dan Lislam. Sa mem ki nou apel halala. Halala haram. Halala vedir ki enn misie, li marye avek enn madam avek lintansion pou donn li divors e pou ki li kapav retourn ek so premie misie. Sa li defann dan Lislam. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "لعن الله المحلل والمحلل له." Malediksion Allah lor selwi ki fer halala e selwi pou lakel finn fer halala. Donk, halala li konpletman haram, pa gagn drwa. Savedir, de problem la, se ke ou bizin toudabor gete Si trwa talak la, ki dimoun inn fer ou nika, ou bizin al demann li. Si arive mem ki enn dimoun ki Larabi ki inn fer ou nika, ki inn aprann Larabi, oubien li swiv, ou abitie ekout zis bann dimoun ki swiv Larabi, ou'nn al demande, sa trwa talak la, li kont enn. Me selman, se ke apre enn an ki inn retourne, nika inn fini kase. Si dan sa ka la, si nika inn kase, lerla kapav refer enn lot nika. Me selman tou li pou depann lor sa premie parti la. Kisannla inn fer ou nika, e kisannla, vedir ki masjid ou frekante, e ki bann maulana ki ou, kan ou ena difikilte kote din, ou al get zot, ba pou baz lor la. Savedir ou pou bizin kontakte nimero 1, kontakte imam ki ou finn fer ou nika, lerla li pou gid ou ver solision ki bizin, inshallah. Me selman halala, li pa exist dan Lislam. Kestion swivan. Salam aleykoum, mo pe tini enn sit. Toulemwa, mo bizin al rod bann dimoun la, momem mo pe ramas sa kas la, kas sit la, parfwa ena tarde pou peye, mo bizin tir dan mo pos, apre kan zot peye, mo repran mo larzan. Toukour mo bizin deranze pou al rod e ramas larzan. Selman tou dimoun gagn zot kas kan zot tour, san fot. Si mo pran enn ti kas, lapenn la deza enn risk gard sa, tou sa larzan la toulemwa pou livre, eski li ena lintere, si mo pena, si mo pran enn lapenn pou sa? E mo gagn drwa pran pou sa, de la par de nou frer Ajmal Mona. Ou bizin toudabor, pou evit doutans, pou evit konfizion, wi, teknikman parlan, ou gagn drwa pran ou lapenn. Parski ou pe deranze, petet ou pe depans ou lesans, ou pe al sers larzan, ou pe kit ou travay, ou pe strese avek sa, ou gagn drwa pran enn larzan, larzan la li vinn dan enn form enn servis. Savedir ou pe pran larzan pou servis ki ou pe done konsernan sa sit. Me selman avan ou fer sa, ou bizin, si ou ena 20 dimoun ki pe met sit avek ou, ou bizin inform tou dimoun ki ou pe pran. Si tou dimoun pou gagn, par exanp, 100 000 roupi, zot sit pou 100 000 roupi, ou pe pran toulemwa enn som larzan avek zot tou. Savedir ou pe pran toulemwa 100 roupi avek zot tou. Savedir, ou pe pran 100 roupi lor sak sit ki gagne, sak sit ou pe pran 100 roupi kom enn servis. Oubien, savedir ou pe pran 1000 roupi oubien 2000 roupi pou servis ki ou pe pran. Si zot tou inn tom dakor, lerla ou gagn drwa pran sa kom servis. Me si kelkezin pa dakor, lerla ou bizin pa tini sit ou donn enn lot dimoun ki tini sit ki pou pran sa responsabilite la. Kestion swivan. Salam aleykoum, eski ou kapav explik bann drwa madam an islam, kouma drwa travay, drwa ledikasion, et cetera? Li sagrinan, li etonan e li fer riye osi kan ou trouv enn kote bann mekreyan, bann oksidanto, pe gagn traka mizilman, pe gagn traka madam mizilman konsernan ledikasion, konsernan liberte madam, konsernan et cetera. Li sagrinan kan ou trouv bann mizilman krwar ladan. An bref, sa ki ou bizin konpran, se ke bann Loksidan, zot fek vinn sivilize, zot ti bann sovaz ki ti pe viv dan lakav. Kan Lislam ti pe kontrol lemond, kan Lislam ti ena enn sistem, ti ena enn parlman, ti ena minis de finans, ti ena minis lazistis, ti ena lakour, ti ena prizon, ti ena tou enn sistem ki nou kone zordi, sistem modern. Kan Lislam ti ena sa alepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, alepok Omar, alepok Ali, Othman, et cetera, bann Eropeen dan sa ler la kot ti ete? Bann Amerikin pa ti exist mem. Bann Eropeen kot ti ete? Bann Amerikin ti pe viv, bann Eropeen ti pe viv dan lakav. Kouma bann preistorik, kouma bann animal viv dan lazeng. Dousma, dousma, zot finn vinn aprann avek Lislam. Nou pa konn nou listwar, se pou set rezon ki nou anbarase. Bann Eropeen finn aprann kiltir sivilize avek Lislam dan Lirak. Zot finn aprann avek nou. Lerla zot finn met sa an pratik, nou mizilman, nou finn deles nou Lislam. Nou finn deles nou bann prinsip. Answit, mizilman bizin kone ke kan ou trouv par ipokrizi, bann Eropeen pe kriye ayo, bann mizilman pa pe donn madam drwa ledikasion, et cetera. Drwa madam dan Lerop, kan finn mete? Ou kone, akoz nou pa konn nou listwar, nou pa konn listwar, nou pas, kouma dir, enn inbesil devan bann mekreyan. Se ne ke an 1960 par la ke bann madam finn gagn drwa a leritaz. Zot inn gagn drwa posed kiksoz. Ou krwar sa ou? Ou bizin lir pou al konfirme eski mo pe koz manti oubien mo pe koz vre. Ziska o debi 19em siek, zame bann madam ti gagn drwa erit kiksoz. Zot pa ti ena okenn drwa, ni vote, ni erit, nanye. Se apre ki finn donn zot sa fek la sa, mwins ki 100 an de sela. Alor zordi zot pe deklar sanpion de la liberte, sanpion drwa de la fam. Tousala, se bann lipokrizi par rapor a lignorans de bann mizilman. Me kan ou get dan Lislam, be, toudabor, ledikasion obligatwar lor bann madam, Lislam finn inpoz ledikasion lor bann madam. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ki dir, "Talabul ilmi faridatun ala kulli muslim." Tou le rosers ledikasion, li obligatwar lor tou mizilman, savedir ikonpri bann mizilmann. Obligatwar aprann. Si nou get dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ti ena plis ki 100 000 konpagnon. Katriem oubien sinkiem pli gran savan de Lislam a lepok di Profet sallallahu alayhi wa sallam e a lepok de bann kalif, kisannla? Sete Aisha radiyallahu anha, lepouz di Profet sallallahu alayhi wa sallam, enn de bann pli gran savan. E li pa ti selman, li ti ena konesans sharia, me li ti konn lastronomi, li ti konn lamedsinn. Madam Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki vedir ledikasion li fondamantal dan larelizion Lislam. Drwa enn madam ledikasion, li, vedir li fondamantal. Par kont, drwa travay. A linanimite, pena okenn diverzans dan Lislam, ki enn madam li gagn drwa travay kan li pena personn pou pran so responsabilite. Biensir, dan enn kad islamik, li pa al travay kot laba li expoze avek zina, oubien dimoun pe servi li, pe servi li pou bann obze sexiel. Me li al travay dan enn landrwa kot li ena sekirite, li pena pou patouy avek bann zom etranze, li gagn drwa travay si li pena personn pou pran so responsabilite. Me dan Lislam, enn madam, se so misie ki pran so responsabilite. Gagn-pin, so depans, so pocket money, so lasante, et cetera. Tousala, li retourn lor misie la. So larzan, li pa depans dan lakaz. Enn madam, si ena mem 1 milion roupi dan labank, li pa sipoze depans sa lor so bann zanfan, ni dan so lakaz, li gagn drwa gard li pou li, li fer saki li anvi. Se misie la ki bizin pran sarz so madam. Me malerezman, nou, nou pa konn nou relizion, li sagrinan, kouma nou dir, e li revoltan osi, kan nou trouv bann Eropeen pe deklar spesial, alor ki zot ti bann barbar ki ti pe viv dan lakav. Kestion swivan. Salam aleykoum wa rahmatullah. Mo ti anvi kone eski li permisib pou marye sivil. Li permisib pou marye sivil, me li pa rekomande pou marye sivil. Li pa rekomande, sof pou enn rezon valab. Fodre pa enn mizilman li marye sivil, sof pou enn rezon valab. E sa rezon valab la, se enn avoka ki dan larelizion islam, ki pratikan, li, li pou kapav donn ou meyer konsey. Parski sa, li sort andeor, vedir, mo limit de lakonesans, sa, li konsern legal, ou pou bizin get enn dimoun ki dan din, lerla, si ou anvi kone, si ou anvi gagn ransegnman kisannla, mo kapav refer ou a sertin bann dimoun, bann avoka ki relizie, inshallah, zot kapav konsey ou eski dan ou ka, li bon ki ou marye sivil oubien non. E si ou pa marye sivil, kouma ou maryaz pou et rekoni par Leta? Donk, ena azordi Muslim Family Council. Ou bizin al fer anrezistre ou nikah dan Muslim Family Council. Kontakte ou masjid, dir li ke mo bizin anrezistre mo nikah Muslim Family Council, zot pou fer le neseser pou ou, inshallah, de lapar de nou frer Anas Boyrou. Kestion swivant. Oustad, eski gagn drwa servi lexanp Hanuman e Sita pou explike kouma Imam S, mo finn, vedir sansir sa non la, Imam S pe fer? Nou fer atansion, lor Fatwa Series, nou konsian ki ena bann non-mizilman ki swiv sa Fatwa Series. Dayer, nou pena nanye a kase, nou koz fran, kouma nou pe koze devan zot, deryer ledo, nou koz parey, larelizion Lislam li enn sel. Larelizion Lislam li prop. Larelizion Lislam li pir. Alor, zame nou pou permet nou pou ofans okenn relizion. Nou respe tou bann dimoun, tou bann relizion. Laverite, nou, nou krwar ki Lislam se vre, se laverite. Nou invit tou bann dimoun ki pe ekoute ki bann non-mizilman, omwin konsider enn zour, reflesi, sey gete labote de Lislam e pran meyer desizion. Me la, nou pa la pou fors personn, nou pa la pou anbet personn, nou pa la pou donn dimoun fos lespwar. E nou pa la pou kritik okenn relizion. Dayer, dan Lislam, pa gagn drwa sa, kritik enn relizion. Rasoulullah, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Wa la tasubbu alladhina yad'una min dunillah." Napa koz move, napa ofans enn idol ki et adore andeor Allah, "fayasubbu Allah adwan bighayri ilm." Parski an retour, tansion, sa bann mekreyan la, zot koz move lor Allah san konesans. Alor donk, mo kapav ofans enn relizion, so idol, par swa mo koz bann ziron, mo koz bann betiz lor zot, oubien mo fer li sarkastik, mo fer bann mokri. Alor, sa imam, eski ou pe dir la, se enn form de mokri ki li finn fer avek Hanuman, avek Sita? Pa bliye ki nou pe viv dan enn pei nou miltirasial, enn pei ki nou an minorite. Lotorite bizin pran so responsabilite. Lotorite ki bizin pran sa responsabilite pou evit enn bin de san, enn problem, vedir kominal, enn lager kominal deroule dan pei. Sa bann dimoun iresponsab la, se ou bizin al inform lotorite, bann dimoun ki pe ekout sa, li de zot devwar. Mwa, mo pa pou gagn drwa, mo pa sipoze fer sa. Mwa, zot ki pe ekoute, zot ki'nn trouve, ou ki'nn anvway mwa video, alor donk, ou sipoze ou al get, vedir gouvernman, al get lotorite, dir ena bann inbesil ki zot pe rod, vedir kre laenn rasial ant bann kominote. Pou nou explik nou larelizion, nou pa bizin kritik bann lezot relizion. Pou nou explik nou relizion, nou pa gagn drwa, nou pa sipoze koz move, parski ou finn ekout enn verse, Lislam finn anpes nou koz move lor lezot relizion. Pou fer mokri, pou dir Hanuman ou koumans gagn riye, pou dir Sita ou koumans gagn riye. Alor donk, fer atansion, parski se pa koumsa ki nou invit dimoun ver Lislam. Alor donk, sak dimoun bizin pran so responsabilite. Sa imam la, li bizin asim konsekans de so aksion. Ki lotorite pou fer avek li, sa, li pa konsern mwa. Se bann dimoun ki pe ekoute, vedir bann ki pe ekout Fatwa Series, zot, zot asim le konsekans e zot pran zot responsabilite. Par sela, nou dir zot, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.